بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана Ӏайшатигара хьадис ду, доцца хьадис ду яра. Ӏайшата элира аьлла: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا صلاة بحضرة الطعام، ولا هو يدافع الأخبثان. Яра кхул хьалха цхьа хьадис ду, кхул хьалха цхьа хьадис ду, яра тахана вай бабул макрухат, вай ламаз хенаш йийцина девлар, и тахана вай и ламазехьа дича нежелательно долуш долу хӀуманаш дуй, ламазехьа дича нежелательно долуш долу хӀуманаш дуьйцур ду. Вай цхьа ши хьадис ду яра шиъ, и кхо юккъе хьадалийна яра ши хьадис. ТӀаккха и ламаз хенаш дӀа ма ял кху юккъе далийна, кху уьш, Аллаху аӀлама, хӀунда далийна ца хаьа, и юха ламаз хенаш дӀайийца, юха дальше дӀагӀур ву иза. И яра макрухачу нежелательно хӀуманаш ду, яра Ӏайшатига хьадис ду, Делан Элчанга, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء, аьлла цо. И Делан Элчанигара деана, и ма пхьуьйра ламаз, масалан, пхьуьйра ламаз, икъамат дича, масалан, икъамат дича, хьа дӀагӀоттийна, йоум елехьа, йоум хьалха яккхалайш пхьуьйра ламаз ел хьалха, аьлла цо. Цхьадолу хьадисашкахь пхьуьйра ламаз аьлла ду, цхьаболчуьнгахь просто ламаз аьлла ду. И ламаз хьагӀоттийна, йоум хьа вахьгӀоттайой, бах цо. Я йоум вахьгӀоттайой, нежелательно ду иза, хьарам дац иза. Нежелательно ду, йоум лаьтташ йолуша, вахьгӀоттийна йоум йолуша, хьо меца а волуша, ламаз дар. Ламаз дар, йоӀ йоум йолуш. ГӀиллакхашах гӀиллакх ду иза, и тӀаккха Делан Элчан суннатах суннат ду иза. И тӀаккха иза ламаз, хьикмат хӀун ду кхузахь? Ламаз хьайн дагаца, дегӀаца дан дезаш ма дуй и ламаз. Иза хьан догга дӀогехь долуша, стол тӀехь долуша, хьан дегӀ дӀагӀуьттина ламаз лаьтташ долуша, иштта ца хуьлу иза. И цундела ламаз кхоччуш ца хуьлу хьан. Ламаз дан ма деззара, хаза а дика а дийр дац ахь, цундела Делан Элчано хӀун аьлла, шуна къамат хезахьа, даже жамаӀат ламаз пропустить дан йиш ю, йоум вахьгӀоттинехь. Масалан, йоум вахьгӀоттикх, и случайно, специально нисдан йиш яц хьан иза. Случайно вахьгӀоттикх, йоум вахьгӀоттош, ша икъамат дикх, масалан, маьждиг йистехь ду хьуна, дегӀа ваьлча хьан волу, некъал дегӀа ваьлча хьан волу. И икъамат дикх, и йоум вахьаккхуьйсина, сан ийман чӀогӀа ду аьлла, сан ийман чӀогӀа ду аьлла, дӀаведда, ламазе вахар дика дац хьуна. Кхузахь наоборот, хьан йоум яар гӀолехь ду хьуна. Йоум а ю и, раз-раз аьлла. Йоум а ю и, раз-раз аьлла, цхьа цум чу а кхуссий, цул тӀаьхьа дӀагӀур ву хьо хьайн ламаз дан. Иштта дича гӀолехь ду иза, макрух, нежелательно ду, вахьгӀоттина йоум а йолуша, йоум а йолуша, ламазе вахар. И иштта, и цунах терра хьадис ду яра, яра шолгӀа долу, вай хӀинца хьалха деш долу хьадис, яра 51-й хьадис ду, Делан Элча, алейхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: لا صلاة بحضرة الطعام. Вахьйиллина йоум йолуш ламаз дан мегаш дац шуна аьлла. Цунна иштта Муслим чу риваят ю яра. Вахьйиллина йоум йолуш ламаз дан мегаш дац шуна, ولا هو يدافع الأخبثان. Яккха тӀехь цхьа жиммал пайда бу вайна, дуьххьара кхечанхьа боцуш болла. Иза а шега, шена деана тӀекхаьчча хьашт долуш дуй, шен хьашт ваха гӀуллакх долуша ламаз дар дика дац шуна аьлла Делан Элчано. Ламаз даш дац шуна. ХӀун дан цо? ХӀинца, масалан, икъамат дикх, и раз аьлла, хьо чу хьовзий-кх хьан, масалан. И хьайн чу хьовзийна йолуша, ламаз дан вахар суннат дац хьуна. Ахь хӀун до? Хьайн хьашт кхочушдой, хьайн ламаз оьцу юха заново, цул тӀаьхьа хьо кхин вахь гӀур ву, ца кхин вахь хьайн чохь ламаз дийр ду ахь. И цундела хьайга вахьгӀуьртина хьайн гӀуллакх долуша, ламаз дан вахар, я ламаз дар дика дац. Ламаз дика, макрух ду иза. Къобал хир ду хьан ламаз, ахь дӀа ваха а вахана, хьайн чу хьовзийна ша ваха а вахана, ламаз до-кх ахь, масалан. Керара ца даьлла хьан иза, но чу хьовзийна хьан. Эца метте хьан ваха а вахана, ламаз дан хьан ламаз къобал хир ду. Хьан ламаз къобал хир ду хьан иза керара ца даьлла. Амма керара даьлла хьан уже ламаз ийца деза. И тӀаккха цо хӀун до? Шен ваха а води, ламаз керла а доккхий, цул тӀаьхьа уже ламазе води иза, иза Делан Элчангара деана долу суннат ду. И кху тӀехьа я ши хьадис цхьаьна хьаийци вай доцу долу дена. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.